Ahile tunin percentage aban ana ve kit u hitin na. Percentage aban question. Two numbers are 30% and 70% less than third number. Find first number as a percent. First number as a percentage of the second is ati na question chun. Question chun number thum um ahin. Number thum a chu khat, ni, thum. 30% less, 70% less than a third number ati na. Ahile a third number chu suppose 100 ti taute. 100 ahile 30% less, 30% lhom ati na. That means 100 lah chu 30% bol le chun 30 na mu ding ahin na. 100 minus 30 chu 70 na mu ding ahi. Chun aseina chu amasapen, number masapen chu 70 tina ahi na. 70 ahin. Tengle, chima banga chu 70% less atile 70, 100 minus 70 chu 30 na mu ding ahi na. 30 ahi e. 30. Ahile, third number chu 100 itiu le, first number chu 70 hi ding, a second number chu 30 hi ding ahi na. Ahile chua kona chu abana ga ve kit utin next. First number as a percentage of the second is ati na. First number chu 70 ahi na. As a percentage of the second, of the ti phat na chu. Chulai hi of the ti chu second hi a 30, anoiya na koi ding, 30 a na divide ding ahi. Chu 100 a na multiply le a percentage na mu ding ahi na. Chi hi 700 by 3% hi o. Chu na divide be thei ahi na. Na divide be thei. 3 2 are 6. 3 3 are 9. 3 3 are 9. 1. 700 by 3 or 233, 1 by 3% ati thei ahi na. Chu hi. Ahile ban question khat ve kit utin na. If two numbers Respectively. 85% and 50% more than the third number. What percent is first of the second is? Number of the second is ti hi na. Tua hi 85% and 50% more than the third number ati na. Hiche hin khat, ni, thum ti tau te o. Number thum hin. Number athumna pa chu. Ito thum more than, more than ti pa le. A constant pen chu, amasapen na vet masat ding ahi na. A constant pen chu, akitekahna pen chu, constant pen na pa number chu fix na la ding na, 100 na ti thei hi, chu ahi. Athumna pa 100 na ti le, khat chu 85% more ti hi na. Ale, 85% more, ile, 185 hi ding. Chule 50% hile 150%, 150 hi ding o. Ale chu ahi abana chu question asei chu, what percent is the first number of the second ati na. That means first by second divide ding. Chu hi 5 2 10, 5 3 15. Chu hi, 2 5 10, 2 6 17, 2 3, 370 by 3% hi o. Chu further division na bol thei hin na. Thupi hin chu. Chu hin. Aban cha kit hitin. Question ha deu khat in bol kit hiti o. If 16 2 by 3% of number is added with itself, ti na. Then the result becomes 4956. Find the original number na. Find the original number ati hi na. Ale jan hi chun in ve tauvin na, 16 2 by 3 chu percent a kona fraction chu ipi tai ti ve, 1 by 6 ahi na. Imadang jong ahipoi, 1 by 6 ahi. Ale, a number chu x ti taute. 1 by 6 of x is added with itself. X to 1 by 6 chu i add le answer result chu ijat na mu, 4956 ati hi na. Ale x by 6 plus x hung hi ding hin. Chu ahi 6x plus 6x by 6, 4956. Chu x plus 6x chu 7x hi ding. 4956 into 6. 6 hi langa che le, right hand side langa che le multiply ding hi na. By 7 hi na cancel, che langa hung sut le na cancel thei hi na, 7 hi. 7 a. Ahile 7 na divide thei hi na. 7, 7 49, 7 8 56 na. 6 8 48 hi ding. 6 7 42, 42 48 hi ding answer hi na. Hichu hin. Chua kasei nom khat chu hile fraction to percentage, ahilou le percentage to fraction. Hiche a conversion chart chu ihet na le chun chu hi hung kidoh teng le bei tah a kisolve thei ahi na. Chu kasei nom in tin. Chu hin na. Chu hi a solve dan u khat um kit in na. Tua ka solve pen chu le conventional method hin na. Neo khat jih ding kho ding um in na. Ahivang a. Tua hi ipi sei tauvam tile 16 2 by 3 percent chu short trick khat um kit in chu ahin. Chu hi imadang jong hipoi 1 by 6 ahi na. Ale 1 by 6. 1 by 6 ahin. Chua question na sei chu, 1 by 6 of a number is added with itself atin na. 1 by 6 fraction na mu chu, ale chu hi 1 achunga pen pa hi, tua hi. Ikhat, a percentage result chu ahi na. Original normal value. Kasei nom pen chu 1 by 6 ahin. Chu hi change hi di o. A change pen chu hi khat original value na. Original value ding ahin na. 1 by 6. 1 hi change in 6 original hin. Ale question sei ma banga chu change plus original na. Ne teng le 7 na mu in, 7 hi 4956 ahi ti chu. Ale 7 chu 4956 ahile 1 chu, 1 value chu 4956 by 7 ahi di ahi na. 7 7 a 49, 7 56. 1 chu 708 ahile na. Fraction value a 1 chu 708 ahile, original chu ijat ahitai ti uve, 6 hi chu na. 6 chu, 6 value chu into 6 na, 1 into 6. 708 into 6. Chu answer na mu thotho ahi na. Chu bailam tah a solve dan khat ahi na. Chu a technique ihet le abei a bei kit ahi o. Chua chu fraction, percentage to fraction chu nahet ding. Achunga kipe pa hi a change pen na, akikhelna pen chu hi ji ahi na. 2 by 5 jong hi mai thei. 5 anoiya pen hi original pen hi ding, chu a change pen hi ding na, akikhelna pen. Ale, chua hi added kiti hin question ahi. Suppose, aki subtract tai na. Subtract le result chu ijat, result hung hi teng le. Chua hi subtract hung hi phat le 5 minus 2 na ti di. 5 minus 2, 3 hung hi di. Ti chu hin. Question chu bei tah a khot dan um in, ti chu lampi a khot dan, iti khot dan, ti chu poimo pen ahi na. ipi approach nei a, ipi technique, ipi trick apply thei ham chu chu i het bou le. A bei a bei ji hin na. Abana question khat ani ve kit utin. Tua hi subtraction hi tai, oja chu addition hi na. If 6 2 by 3% ati na, of a number is subtracted. From itself, then result becomes 5670. Find the original number ti na. Ale, chi question ajo ta kibang hin na. Chiva hi subtraction hung jao hi tai na. Le chiva hi ipi ham, amasapen a i bol le chu 6 2 by 3% hi ipi fraction ham na hol u ngai di na. Ale 6 2 by 3 hi jania chu i vet dungjui uva chu ipi fraction, ipi tai ti tai. Chi 6.66 to kibang hi na. Chu 1 by 15 ahi o. Fraction a in convert ding le. Ya chu 1 by 15. 1 hi a change na pen chu hi na. A kikhel na pen. Increase or decrease na. Ale 15 hi original value pen chu hi na. Ale chua seina hi subtraction is subtracted from itself tile 14 na mu di hi o. 14 becomes 5670 hi na. Na subtract teng le 14 na mu chu, 14 chu 5670 to kibang hi tina hi question hin na. Chu find the original number. Original number chu 5670 by 14. 1 value chi hile 15 value ijat dem, into 15 ati di hi jeng na. Chulanga jong. Alanga 15 na multiply hi o. Ale chua hi jana chi ta dem 14. 7, 7, 7 2 14. 7, 7 8, 7 8 56, 7107, 2, 2 4 8, 2 5 10. Okay, 405 into 15 kamu in ahi na. Original number chu 25, 5 4 20, 6075 hung di answer na. Answer chu. Chi calculation i gan pou le mental i vetna khot jing thei na lho. Khut pen to tho a ngai lou ahi. Ajeh chu na khut na pen na jih chan a hi na phat mang hin na. Ahivanga na lunggel a na lho a na calculate chan a hi phat chi lhom ahi. Hia chu eithei chan a hi i lho a gel di na, khot di. Chu gan na pen hi bou ve na. Chu hin tin. Chu tua hi exam teng le hin 16 2 by 3, 1 by 15 ahile, 1 by 15 step tampi na chop thei hi na, 1 by 15 le 15 minus 1, 14 chu 5670 ahile by 14 into 15 ati direct ana. Chi hi jan a chi em, 7 2 14, 7 8 56, 2 2 4 8, hitia ti ding. Hitia na multiply bou le kichai in tai answer chu na mu jeng di hi na. Chu hi. Le ban sa kit tin. Abana ve kit tin, if 930 is added in a number, then number becomes 444, 4 by 9% of itself. Find the original number. Na. Find original number ti na. Chi question chu ajao toh chun kibang thim thim hi na. Ahivang a chu va hi neo khat akhel le le vin na. Tua hi amasapen a hi ibol di hi chu, hiche percentage hi ipi fraction ham ti chu na kholdoh masat ngai hi na. Hiche hi 400 ti thei, 400 plus 4 into 11, 1 by 9% ati thei hi na. 400 chu 100 a divide le 4 hi jing na. Bana 11, 1 by 9 chu a fraction a convert le 1 by 9 hi na. Le 4 plus 4 by 9 hi na. 4 plus 4 by 9, chu 40 by 9, 40 by 9 hi na. Ale tua chu imu tauvin 40 by 9 hi na. Ale question in asei chu ipi ham tile, 40 by 9. Ale ajeh chu ipi sei ta. Anoiya pa hi original number hin. Achunga pa hi change e tiu chal na. Ale added ati hi na, chua hin. Hiva hi added, sorry. Chua hi added ati na. Ale. 930 plus x ti taute is equal to 40 by 9 of x na, hitia na jih thei. Ale 930 chu x chilanga che teng le 40 by 9x minus x hung hi ding. Chu 40 minus 9 chu 31 by 9x hung hi na. Ale chua kona hi x chu na khodoh thei hitan, 930 into 9 by 31. Chu hi 31 3 ana divide thei na, 30. Chu chu hi 9, 3 9 27, answer chu 270 hi o. 270. Ale, chu chu solve method khat hin na, solve dan. Tuhin khat method ve kit tin, neo khat a short trick ding a. Chu hi 40 by 9 ahi ati uvin na. Fraction a chu i convert teng le 40 by 9 i khodoh ta chu. Ale, chua hi ve le hen. Tua hi, ajeh chu achung pa hi change, anoi pa hi original iti uve na. Tua hi i et phat na hi kikhel ahi tai ong chi. Achung pa hi result hung hi dit na. A change na pen result. 9 pa hi original na. Original value. Ale, chua hi ipi ti um tel. 930 chu na et na chu. Ale, chuteni 9 plus something na et le 40 na mu tina hi chu na. A fraction dungjuiya chu na. Ale, chu chu x chu ipi dang lou, 40 minus 9 hung hi di na. Chu 31 hi di ana. Ale, chua hi 31 chu 930 ahi ati chu a question in na. Ahi chu 9 plus 31 net le 14 na mu hi o. That means net pa hi 930 hi o, question dungjuia chu 930 net le hiche number 9 to hin 930 net le chun i 14 na mu chu, fraction dungjuia hi kati na. Ale 31 chu 930 i mu tauve. Ale fraction value of 1 na holdoh di ahi na. Value of 1 na holdoh le hiche hi ajat in kibang hitan, na cancel le 30 na mu ding. Ale 9 na chu original value chu 9 hi na, 9. 9 chu into 9 na ti le 30 into 9 hi jing hi na, 270. Le chua kona chu bailam ta a na solve kit thei hi na. Exam teng le chun na focus di chu chi bou hi a, 4444 by 9% chi chu, chi chu ipi ham 40 by 9 holdoh masat ding. Ale 9 minus 31, 9 minus 40 minus 9 31 hin, 930 hi 31 to kibang hi na, into 9 na ti le 327, direct na mu thei jing hi o. Data gangchal a solve dan hi chu o. Ale ban question la chom khat in ve kit u tin. If 80% of A is equal to 50% of B and B is equal to X percent of A, then the value of X is, X holdoh in ati hi o. Chua hi equation ni eikipe uvin na. 80% of A chu ijat hita de. 80 by 100 tina hi na. Of A chu, of chu into tina hi jing hi na. Ale hiche hi equal to 50% of B hi na. Hiche equation number 1 hi na. Equation number 2 a hi B chu X by 100 of A ati na. Ale X value na holdoh na dinga chu, equation 2 dungjuia hi X na mu thei hi. X chu 100 into B by A na ti thei hi na. X hi, X bou hi na koi le A noiya che ding, 100 achunga che di hi o. Left hand side na che teng le. Ale X equal to 100 into B by A na. Le chua hi B by A ratio hi na holdoh le abeisa hi tan na. Le equation 1 dungjuia chu B by A. A hi ilanga hung tol teng le B by A na mu di jing na. A en le 100 le 50 hi langa na toldoh di hi na, chuteni. 80 into 100 hi ding, 100 into 50 hi ding. Chu B by A hi ding o. Ale chua hi X equal to 100 into B by A na ti di, B by A khel a hi 80 into 100 by 100 into 50. Ale 100 le 100 cancel ding, 0 le 0 cancel ding. 5 a 100 divide le 20 hi ding, 2 8 16, 160 hi ding hi o, answer chu. Chuchu step by step a i chal thu hi a na. Exam chi practice i gan chan a hi kigang hi na. Chi hi ji ngai lou a hi khot jing thei thil hi na. Ajeh chu direct a hi i vet le, kimu thei jing khat na. Practice jing o khun ahet jing, ahet thei u hin na. Maths hi practice hah chan a hi kigang hi ti chu ka sei nom hin. Chu hi tan aban. Next question ga ve u tin. Chun a deu khat na ve kit u ta tin. If 15% of A plus B is equal to 25% of A minus B, then what percent of B is equal to A? Ti na, chua hi question in, Hiche solve pan hitin. 15% of A chu A plus B. 25% chu 25 by 100 into A minus B. Ahile 100 le 100 cancel thei hin na. 5 an divide thei, 5 3 15, 5 5 25 na ti thei hin na. Ahile chua kona chu A plus B by A minus B. A chilanga kona hi chilanga che teng le noiya che di hi na. 5 by 3 hung di na. Ahile chua kona hi A plus B divided by A minus B ratio chu 5 by 3 hi tai. Ahile what percent of B is equal to A? Ahile chua kona hi cross multiplication bol kit le hen na. Thrice A plus thrice B is equal to 5A minus 5B di hin. Chua kona hi twice A, 8B na ti thei hi na. Or A by B is equal to 8 by 2, and that is 4 by 1 na. 4 by 1 na ti thei hi. Ahile question a chu doh chu, what percent of B is equal to A ati hi na. What percent of B is equal to A? Ahile B, A hi B a dinga ijat percent ham tina hi na. Ahile B imu hi chu a hi 1 chu. Ahile A chu 4 hi chu. Ahile, 4 by 1 ding 100% hi ding o. That means 400%. 400% of B is A na. Ajeh chu 100% of B hung teng le 1 hung kit ding. 200% chu 2 hung ding. Chuma banga 300% chu 3 hi ding. 400% chu 4 hi ding hi na. Ajeh chu B value chu 1 hi na. Hia chu. Chu hin khot bei ta chu. Bei ta khot dan chu hi kit in. Tun question jat chom, type chom khat in ve kit u tin na. Question sei chu hile, if A number X is 10% less than another number Y, and Y is 10% more than 125, then X is equal to, X chu ipi ham ati na. Le question chu ve leu hen, chua sei chu X chu 10% less than Y tina hi na. X umin, Y umin, 125, number thum hi, oh. X hi 10% less hi na. Y hi 10% more than ahi. Hichu hi. Ale chua hi, a constant pen chu 125 hi na. Chua hi na pat di hi, oh. Y is 10% more than 125 atile. Y chu 110% tina tabang hi na. 110% of 125 chu imadang jong ahipoi, Y hi a. 125 Y. Ale, chua, Y value namu thei tan, Y chu, chu hi in, ale abana chu X chu 10% less than another Y tin na. Ale X chu 10% less tile 100 minus 10 chu 90 hin na. 90 by 100 of Y na ti thei hin na. Chua chu Y value chua namu pen ta chu nan substitute le 100 answer chu namu thei jing hin tai. 5, 25 4 na chi thei, 25 5 na chi thei. Chi hi point na hung de answer hi. Ijat tai. 55, 9, 5, 9, 45, 49, 495 by 4 hung di. Chu exactly. Point na jih doh nom le, jih doh thei. 4, 4 2 8, 8, 4 3 12, 12, 28, 20. Chu 123.75 hi a. X, X. Iti ho tabang question khat hi less than hi di, khat more than hi di. Number thum kipe di. Iti ho tabang question um teng le hin, a constant pen, a kipe pen chu, chua pat na chu na pat di hi na. Y chu 10% more than 125 atin na. Ale 10% more tile chun. Hichua word ho hi melchih ngai hi na. 10% less, 20% more ti ho chu. Ni het ngai. 20% more tile 120 by 100 of tina hi na. It is 70 less tile 70 minus le 30% tina hi na. Chu het din. 10% less, 20% more. Question ka solve ho hi nahet thei lou le comment a chun. Comment a chun ana pe uvin lang na. Nahet thei lou lou cha chu. Aban Abana video kani khat ding teng le ani veng kating na. Neo khat abai deu jeh a kahil thei jong le kabol thei chan kan bol thei hi. Chu nin hetsah uvin lang. Le question khat nei ve kit u tin na. Question, next question. If 30% of A is equal to 0.25 of B is equal to 1 by 5 of C, then A is to B is to C, hol an ti hi. Ale, hiche hi ga solve it un. 30% chu 30 by 100 tina ahi na, into A. 0.25 chu 25 by 100 na ti thei ahi na. And 1 by 5 chu, 1 by 5 khel a khu, anoi 100 na ba, na kibahsah nom le abona chu 20 ana multiply ding o. Achung anoi hi. 20 by 100 na ti thei of C. Ale, chu ba hin ve leu hen. Anoiya sese kibang tan na. 100 sese na cancel thei o. Abana hiche sese hi 5 a na divide kit thei, 5 a, 5 6 30, 5 5 25, 5 4 20. Ahile 6A is equal to 5B is equal to 4C na mu in ahi. Hiche hi ratio and proportion lang question toh kinai thim in na, hijongle. Ana ve phot phot u hitin. Hitobang question hi asao lama solve dingin ga ve u hitin na. Ihet, for easy understanding. Ni athem theina ding. Equal to K ti tau te na, suppose. Ale, A chu K by 6 ahin. Ahi chu 6A equal to K na ti thei ahin na. Abona equal soh kei ahin. Hia kona chu A equal to K by 6 na ti thei ahin na. Chima banga chu B chu K by 5 na ti thei. C chu K by 4 na ti thei ho. Ale chua kona hi, Le chua kona hi A is to B is to C chu ipi ta te le. K by 6 is to K by 5 is to K by 4 na ti thei tan na. Ale chua hi K hi fraction a na koi nom lou jeh a hi K hi a LCM 6, 5, 4 LCM na la di hi na. LCM na la di chu 2, 3 a 6. Ale, hiche sese na multiply ma hi tan na. 2 into 3, 6, 5, 6, 30, 30 into 2, 60, 60 hi din na. K value 60 na la thei hi na. 60 na la abona hi. 60 na la abona hi. Fraction to di whole number hung di hi o. Which is abona hi 60, 60 a divide thei hi na. China ba le 10 hung ding, 5, 12 ding, 4 a chu, 4 1 is 4, 4 5 20. Le, tua chu final a chu answer chu 10 is to 12 is to 15 na mu in e. Chu answer hi tai o. Chi asao lama i bol hin na. K value equal to K bol va bana K value LCM va K value hol va bana ratio fraction a kona whole number i bol hin na. Abailam tah a bol khat idea, trick khat um kit in, chi ding a jong chun na. Chun ve uve tin na. Chu va sum kit ta. Le chu va hi ipi mu ta, 6A i mu uvin, 5B i mu uvin, bana 4C hi na. Le tua hi A comma um hi 6 chu na. Le A comma 6, 6 um jeh a hi 6 tilou, dang an ti khat ten hin ni khat di hi o. A by 5 into 4 na ti di. A by, sorry. A comma 6 mun jeh a khat teni 5 and 4 um lou na, ati la chu 5 and 4 na ti ding. Is to B, B comma 5 um hin na. Ale um lou pen chu 6 le 4 hin na, 6 le 4 na ti ding. Bana C comma 4 um hin na. Ale um lou pen chu 5 le 6 hin. Hitia na bol ding ahi na. Um lou, a comma um lou pen pen chu number chu na la ding, na multiply khom ding ahi na. Abana chi sese hi, ve le chun 2 ana divide thei ahi na, abona chu. Hichu 2 2 a 4, 2 2 a 4, 2 3 a 6. Le 2 5 a 10, 2 6 a 12, 2 5 15. Ajo a pen ratio toh chu namu kibang thotho, answer namu thotho. Chi bailam tah a ga solve dan ahi na, chutobang. Triple ratio ho um teng le, bai tah a solve dan ahi. Oh. Chi ratio and proportion teng le ki cover kit din, an kho pon na. Chi percentage a chu question na jao kha ya, chu kibol kha ya. Ole, tua hin, question khat ang kidong nom ji kei na. If X is 25% more than Y, what percent na? Sorry. What percent is Y less than X? Ti khat um in na question. Hiche tobang hi ahung kidong nom kei jin na. X is 25% more than Y tile. X chu 125% tina tobang hi na, of Y na. Then what percent is Y less than X ti? X chu 25% alet jo le, Y chu ijat percent a X sanga neo jo am ti hi na. A ratio, a relationship hon chu hold doh in tina tobang hin. Alet dan, khat pa chu alet jo le, khat pa chu ijat a neo jo am tina tobang question hi na. Chu hin. Ale, X equal to 125 by 100 Y iti tauvin na. Ale chuva hin question dungjuia chu i holdoh diu chu. Y by X into 100 chi i khodoh diu tina hi o. Le chi hi, chuva X, equation dungjuia hi Y by X chu imadang jong hilou, 100 by 125 hi na. 100 by 125 hin. Ale wa, chuva dungjuia chu 100 by 125 into 100 nati le. Hiche hi 5 5 5 2 10, 5 5 25, 5 20, 5 4 20, 5 5 25, 5 1 divide kit 20. Ale 20 into 4 chu 80 na, 80%. Ale answer chu imu tauvin, y chu 80% less than x nati thei tai o. Chu. Sorry, sorry, hiche hi khol khel jo ahin. Y by x hilou ding ahi o, hiche hi. Y minus x, ahilouleh x minus y by x into 100 hi ding o. What percent is less than ati na. What percent is y? How much is y percent less? How much percentage y of x tile, chu pen chu hi din tua hi, y, how much percent is y less than x tin na. Le chi teni, 125 by 100 minus teng le chun 25 namu ding ahi na. Bana, noiya chu x chu 125 ahi na. Into 100 multiply chun 25 a chu 4 ahi ding, 5 ahi ding, 5, 5 ahi ding, 5 4 20, 20% ahi ding o. 20%. Hiche hi asao lom te i khot uvin na. Hiche shortcut, bailam tah a khot dan a um kit in. 25% chu fraction a convert le hen ijat mu dem. 5 5 25, 5 20, 5 4 20, 1 by 4 hi na. Ale, chu 1 pen hi change. Hiche ori pen na. Original pen hi na. Ale. Hiche fraction dungjuiya hi. Y chu 4 hile, 4 plus 1 chu 5 hi ding. 5 hi x tina hi o. Ahi chu, chua hi more than y ati a na. Hia chu, a change to chun na et teng le bou chun. A result pen chu result chu namu ding ahi na. Hia chu 4 plus 1, 5. 5 chu x hung hi ding na. Ale, what percent is y less than x ati kit tan. Ale, chua hi 5 minus 4 nati le 1 namu ding. Less than x ti phat na chu x chu imadang lou 5 ahi na. 1 by 5 into 100. Fraction a kona percentage na ding le 20%. Tua hi bailam tah a khot thei kit ahi na. Chun hi avitin. Chu nahet thei lou pha, nahet thei lou le. Ahi dan chom khat in sei kit kating. X um tan, chua y um tan. X hi 25% tiu chu na, 25% more. Hilou le 1 by 4 hi, oh, plus more ti a chu. Ale y to x ahi plus ahi phat le hin. Na et ding hi ani ni ahi, achunga noi na et ding na, numerator, denominator na et ding. 1 hi na koi dan ding, anoi a hi, na et pen chu na koi ding ahi, ha. 1 by 5 hung ding ahi result chu. Ale 1 by 5. X to y chu 1 by, akikhet dan chu 1 by 4 hile, y to x akikhet dan 1 by 5 tina tabang hi, oh. Tua hi x is 25% more than hi na. Tun, question a chun hung kikhel tai, suppose more hita louvin, less hung kiti tale, less than y na. Chua hi Chu ahi minus hung hi ding o. X is 25% less than y, x chu minus 1 by 4 hung hi ding. Tile, chu ahi minus jao phat na hi, 4 minus 1 ati ding na, na et talou ding. 4 minus 1 chu imadang jong hilou, 3 hi ding na. Sorry. 4 minus 1 chu 3 hile, 1 by 3 hung hi ding o. X chu 25% less ahile, y chu 1 by 3 chu fraction a kona percentage khotdoh le 33% hi na, 0.33%. 33% more than y chu 33% more than y tina hi o. Chu hi. Khat alet jo le khat ijat aneo jo am. Chu pai ta solve dan. Iga sei utin, sei hil nau hi utin na. Nahet ding un kaging cha in. Nahet them thei lou jong le comment a chun. Ahilou le WhatsApp group a hin sei uvin lang na. Alunglut cha chan. Ale, tuni dingin hichan chun ngah uhitin. Equation solve be nau. Percentage aban class ni na hin tin na. Kakipah e, koi tang e.